Yay! Nak! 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 Picture! Yay! Doon, lakad ka, bilis! Lakad! Punta kayo doon, oh, sa dagat, oh. Bilis, sama ka kay nanay. Dito, dito, hindi dyan. Doon, bilis, sama ka doon kay nanay. Yay! Bye-bye! Doon, oh. Hop! Yay, lakad! Doon, oh, punta ka sa dagat, bis. Sa gilid, bilis. Okay, walk, walk. Wow! Sabi mo, Zoe? Ha? Ano be? Happy ka? Kiss mo na. Pupunta kami doon. Doon sa kabila yun. Yay! Yan. Pupunta kami dyan. Ingat ah. Yay! Walk ikaw, be, walk. Hala! Sige, be. Yay! Jumping, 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 jumping. Jump, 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 jump. Ala, B. Malaglag ikaw, B. Ala ka, B. Ala, si Zoe nasa dagat. Ala, umuyog, Zoe. Umuyog, B. Ito kami sa gitna, B. Yay! Malaglag kayo ah. Hindi pa man ako marunong maglangoy. Diyan, B. Tara. Lalim, B. Oh? Uy, malaglag ka, B. Uy. Zoe. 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 May ano, may harang yun, ginalusutan lang. Oo, mabala. B, uwi na tayo, B! B, tara na, B! B! Zoe, uwi na tayo, Zoe! B! Uy! Zoe! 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 Tara! Uwi na tayo, libre ko kaya ng shake. Bilis! Tara, bili na tayo. Bye-bye! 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 Bye-bye na! Bye-bye! Ikaw! Ikaw! Wala! Yan na! Wala pa to, ayaw pa mag-uwi. Last na yan, ha? Uwi na tayo, ha?
Zoe, ha? Uwi na tayo, ha? Hello, friend. Balik na naman ikaw dyan, be. Tara na, be. Uwi na tayo, be. Uwi na tayo, ha? Yay! Uwi na si Zoe! Bye-bye! Be, bye-bye! Sa galing, sa bye-bye! Alright! Bye-bye! Bye-bye mga kagala! So, bili muna kaming shake tapos uwi na. Bye-bye! Bye-bye na eh! Bye-bye Zoe! Yay! Alabi, may balloon. Ayaw niya? Gusto niyang balloon yung pandesal-pandesal yung lalagyan. Yan na, Bi, oh. Yes, makakatipid tayo. Hindi siya yay! Ulit, ulit. Ay, may bubbles na bubbles. La, bubbles. Wow! Bubbles. Yay, may bubbles. Ayun, Bi, wala kadami, uy. Wala kadaming bubbles, Bi. Yay! La, may bubbles si Kuya, Bi. Yay! Galing, Bi, oh. Sorry! Daming fish. Tara, Be, doon na tayo, Be. Walk tayo doon, Be. Tetra. Glow tetra. Magkano yun? Hindi ko na tanong. Miyako Aquatic Fish Breeding.